komunidade suku Hera, aldeia Akanunu, kuaze tuku 8 dadeer hahú mai sentru votasaun, hodi ezerse sira-nia direitu iha eleisaun suku segunda volta. Tuir observasaun jornalista Televizaun Timor Post iha sentru votasaun Hera katak, komunidade sira ladún partisipa másimu iha eleisaun suku faze daruak ne'e, kompara ho eleisaun faze dahuluk. Portantu, prosesu eleisaun suku segunda volta iha sentru votasaun Hera la'o ho kalma tanba hetan seguransa másimu husi membru PNTL, inklui husi ekipa ZG 7 Mais. No jornalista Televizaun Timor Post koko atu dada lia ho kandidatu xefe suku na'in-rua, Simão Pedro ho António, ne'ebé avansa ba segunda volta ne'e, maibé sira rejeita ko'alia ho média. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.